Nielegalne wyścigi, czy jest Czekaj. łop. Można palić gumę tutaj? Nie można. No zaraz, Jesteśmy zaraz ci równo? rzeźnik gumę zapali. No dobra. Ja sygnał Rzeźnik, tu dawaj robię. sygnał, no. Jak wybuchnie. No. Ło! Joby na pierwszy, pan! Kuba! A ja nie powiedziałem dokąd ten wyścig. Trzeba objechać 2 okrążenia naokoło tego, ale nie w tą stronę! O nie! I co teraz? Do tej nutli. Trzeba 2 okrążenia naokoło Elki zrobić. O! Czuję, że to wygramy. Wygram. Czy... To też, ale... Popatrz. Dobra, dam wam fory. Ale już, o. A tu jest zapora i tu... O kurde, ja nie pomyślałem, że ta droga jest tutaj u góry. Wyścig skończył się chyba tragicznie. Wygrałem, No. ale powiem wam, że wyglądało to dziwnie dość, bo... Wspaniale.